Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, onorálla aziyar kissú Malaysiar dórafarar hóbor loiyaré aiccí, hokkán hóbor, boóut báiyainde sual goródde daházar. Hábasa Malaysiar mazé operecon toperecon ókkol beca beci soledde daházar, hóbora hóbori husar gorór boóut báiyainde. Háir, incállah, aññí onorálla hokkán hóbor loiyaré aiccí. Aziya tarík óilde 11 tarík August 2026, aziya din óilde mongolbar. Foila cúruttu onoráre ziyán niki aññí buzái didde asé hóbor yián, Malaysiar Kuala Lumpur mazé ziyán niki cókit óiyaré asé, cókitor mazé endilla immigration or torfóttu operecon solaiyé dé endilla kissú hóbor. Toi hóbor ziyán asé onoráre aññí buzái didde yián, aziya guzori giyé dé mani rati, mani binna ariya, binna nelaiyé dé hóbor. Toi ítara eçé hóbor leikké dé, hóde binna 12 baze 15 minit dóra dóri óre endilla Kuala Lumpur or immigration or torfóttu endilla 50 duwá hañsé hañsé immigration or officer ókkol miliyóre endilla kissú location ókkolor mazé zaiyóre ítara operecon solaiyé. Ze zagaginor mazé beca beci baár decótta maincór adda ókkol, activity ókkol, yar baade aró bec tadat ókkol manúic ókkol endilla bódilla goródde endilla hálot ókkol mutafe Malaysia decótta awam pablik ókkolor torfóttu hókumotor hañsé complain ókkol zananor zoriya ítara zai operecon ín solaiyé, nohóiye sairó rakóttu giri baade endilla gorí. Ar ítara ziín eçé operecon solaiyé dé asé, onorá manúic ókkol dekór, cúruttu uggúa video dahailam onoráre aññí. Toi endilla 178 zon hañsé hañsé baár decótta maincóre sek goijjé hoiyé. Toi 178 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé dé endilla total 85 zon hañsé hañsé baár decótta manúic, ze tarár boc óilde 16 bosórottú dóra dóri 53 bosóror dormiyanor mazé ítara giraftar goijjé hoiyé. Ar ítara ziín manúic dóijje dé asé, ítara mani hámicár dóilla, mani hosúriyar dóilla ar iya, ítarattú document nái, ar kissú maincór document or miyad giyé goi, expire ói giyé goi, yián loiyóre ítarare dóijje dé en hoiyóre hoiyé. Ar eçé ziín manúic dóijje dé asé, ínor mazé 68 zon morot fuain, 17 zon maiyafuain. Te ar ítara bekkún hon hon decótta dóriyóre hoiyé dé asé. Toi hoitó sádin hoilé ziínor mazé añárar Myanmaror asé, Pakistanor asé, Nepalor asé, Bangladecótta asé, India asé, endilla miyaiya zuaiya ar iya. Te háir iín hóbor lamba gorí gorí leikké dé asé, báiyain ól, eçé ar kissú hóbor, document endilla yó asé, ziín niki Malaysia decór hókumote kobul nogoré. Te Malaysiar decór hókumote kobul nogoré dé document hoitó óile onorá buzí faro. Ziín niki hodún Malaysiar mazé Arkanis hoiyóre, Bormar Moktok Ciyang, Moktok hodún estemal goré dé asé, ítarar organization ókkole nela dé eriya. Endilla Cin koumor torfóttu endilla hodún document nela dé asé, ar Rohingya ókkolor torfóttu Rohingya card nela dé hodún asé. Endilla eriya, buijjó né? Ziín hókumote kobul nogoré dé endilla kissú document olai asé, en hoiyóre leikké. Te háir ítara ziín manúic dóijje dé asé, ítara bekkúnoré dóri baade ziyán niki Depok Immigration Bukit Jalil asé, yíanor mazé loiyaiyóre Malaysiar immigration or kanun mutafe ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo, ar ítarare remand or mazé luwa giyé en hoiyóre leikké. Te ítarar torfóttu endilla lagatar mazé Malaysiar Kuala Lumpur or mazé ziín niki baár decótta maincór adda ókkol asé, time to time zaiyóre ítara operecon ókkol solaibo en hoiyóre leikké. Iín hóbor beci lamba gorí leikké dé asé báiyain ól, onoráre kúlasa gán buzái diyé dé. Te yar baador hóbor ziyán asé, yián óilde báiyain ól Malaysiar Keddar Alostattu publish óiye dé endilla hóbor eriya. Keddar Immigration Department or torfóttu endilla hoggúa, mani hokkán location ókkolor mazé zaiyóre hoggúa sira sira gorí operecon ókkol solaiyé en hoiyé. Ziín operecon solaiyé dé asé, zaga ba zaga mazé manúic ókkole ham horos goré dé, táke dé, zaga ba zaga miyaiya zuaiya eriya, buijjó né, duan dara tikka ukkiya. Te iín hoçé hoçé en hoilé, kissú location Kuala Mudat, ar kissú Kubang Pasut, ar kissú Langkawit, buijjó né, ar kissú Keddar oinno oinno zaga mazé. Te ziín awam pablik ókkolor torfóttu hókumotore complain zanaiyé dé yíanolla buliyóre hókumotor torfóttu zaiyóre operecon solaiyé, ar solaiyé dé, soledde Ogostor mani 10 tarík adde 11 tarík, mani goto háli adde aziya dui din solaiyé. Ar iín solaibolla 40 uggúa hañsé hañsé immigration or officer ókkol miliyóre dhoilla bodhoilla, mani miyaiya zuaiya eriya hoggúa department ottu endilla. Ar ítara operecon solaiyé dé eçé ínor mazé total 22án hañsé hañsé gór duaror mazé zaiyóre solaiyé. Buijjó né? Gór duar hoitó sádin hoilé kessú duandar asé, kessú gór asé, kessú building or mazé ham goré dé endilla, endilla miyaiya zuaiya. Te 22án ínor mazé 227 zon hañsé hañsé baár decótta manúic ókkole ítara sek goijjé en hoór. Ziínor mazé niki endilla gair kanuni document sára luwat faiyé dé endilla 94 zon hañsé hañsé maincóre giraftar goijjé en hoiyé. Ar ziínor mazé niki 84 zon morot fuain, 10 zon óilde maiyafuain. Ódode iínor mazé ódode miyaiya zuaiya manúic ókkol eriya bout decót asé. Mesal dóro, Bangladecitta asé 45 zon, añárar Bormar decitta asé 26 zon, yárbade 18 zon Indonesiar asé, fañs zon Pakistanor asé, endilla eriya miyaiya zoiye, buijjó né? Ar ítara zin manúic ókkol dóijje de asé, ítara bekkúnoré loi baade endilla ziyán niki immigrationor dipu tahánan, ziyán Belanti asé, Belanti mazé loi giyé goi, loi zai baade ítarar uore, mani ítararé hoyek din age rimandor mazé loi baade kanuni karwai gorá zaibo en hoiyé. Te ar ítara zin manúic dóijje de asé, inoré abar clear gorí saf gorí oré hoiyé. Buildingor mazé ham goródde manúic, ar kessú konsir mazé táke de, ruma konsir mazé, ar kessú bica kina goródde duandarar mazé, ar kessú be góror mazé bosóti goródde zagat, Sungai Petani mazé, baade Kepala Batasor mazé, Jitra mazé, Bukit Kayu Hitamor mazé, Longkayu mazé, en miyaiya zuaiya abar saf gorí torottu ar abar clear gorí oré ítara yíanoré zanaiye. Taher bái enal inor yó lamba gorí oré lekí de asé, te onoráre añí zanai de yían endilla eriya. Te ar kessú one liner update diyum bái, enal onoráre añí bari bari gorí oré eriya, buijjó né? 8-10 secondor bútore onoráre ekkán ekkán hóbor zanaiyum, onorá diyan di fúniba. Te foila cúruttu onorá ziyán niki foto dekódde asé yá, yían óilde endilla direct Kubang Pasor mazé zaiyóre aziya immigrationor torottu uggwá operation solaiye. Dekódde yíanor mazé endilla total 112 zonoré check gorí baade document sára 32 zonoré giraftar goijjé en hoiyóre immigrationor torottu zanaiye. Yar baade ziyán dekódde asé yá, yían óilde direct Kubang Pasor mazé. Te dekódde zaga yíanor mazé só zon maincóre check goijjé buli hoór. E só zon manúic ín document sára endilla gair kanuni luwat faiyé de endilla uá, tin zonoré giraftar goijjé. Te ín fottí decór miyaiya zuaiya, buijjó né? Yar baade ziyán niki dekódde asé yá, yían óilde direct Kubang Pasor mazé eriya, Keddar mazé ín bekkún, diyan tinan zin bari bari gorí onorá zanaite asé, ín bekkún Keddar mamala. Háir dekódde yíanor mazé só zonoré check gorí baade document sára ek zonoré dóijje, yar baade ziyán dekódde asé yá, yíanor mazé onorá 10 zon hañsé hañsé morot óin dekór, ín óilde direct Kubang Pasor Keddar mazé eriya, buijjó né? Te mamala ín goto haliya 10 tarikor din check goijjé de. Te 10 zon maincóre check gorí baade document sára luwat faiyé de endilla ancto zonoré giraftar goijjé hoiyóre zanaiye. Te yar baade onorá ziyán dekódde asé yá, te yíanor babote already onoráre añí foila buzái diyé de asé. Te yar baade yó arekbar onoráre bari gorí zanair. Yían Kuala Mudar mazé óiye de mamala, buijjó né? Dekódde zaga yíanor mazé 29 zonoré check goijjé. 29 zonoré check gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 24 zonoré giraftar goijjé, buijjó né? Ín foila onoráre bekkún miyai hoilam, yían añí bari gorí hoiyé de. Taher bái enol, Malaysiar mazé bái enol, beca beci zaga ókkolor mazé operation ókkol soledde asé. Añí onoráre bar bar no hoi, ín eduggun hoito no hoi. Te Malaysiar mazé aró bodda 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 mamala ókkol, fitna ókkol, halot ókkol soledde onorá dekór. Ínor babote becot ekkán yáto diyan hóbor onoráre añí buzái di. Toi ar zoruri, añárattú beci beci ibá enol, beca beci zoruri de kiyán hoilé beci huciyar gorí oré tákon. Te Malaysiar halot eddur bála nái, buijjó né? Bóut zone bóut dhoilla hoó, DPP r mamala, ekkár mamala, okkár mamala. Ín hoóñtte keén óibo, no óibo, hoóiye hoór, goróiye hoóñtte goríbo né, no goríbo né. Buijjó né, duror aca dure, buijjó né, lekin beci huciyar, nize zetará already asó, basi táko, decór mazé zetará asé, ítararé aní oré doriyar mazé dhufai no mariyó, e decór mazé ziyólor dhalbát no báiyo, buijjó né? Bari mohoido sar endilla. Assalamu alaikum.